Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzam isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin, mi dan ayah, ureuëng syik lôn tuan nyang ka berhadir. Marilah saban sari lé geutanyoe tapeubasah lidah dengan mengucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana dengan limpahan nikmat, rahmat dan karunia-Nya, nibak malam nyang meutuwah raya nyoe, Allah mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe atau keuseuhatan untuk menjalani kehidupan di ateueh rhueng donya, yang kehidupan tersebut tidaklah Allah beratkan kecuali kepada mereka yang menjadi manusia pilihan di sisi-Nya. Setelah Allah menciptakan manusia, tidak lepas daripada tanggung jawab Allah. Allah memfasilitasi kehidupan geutanyoe yang sangat luar biasa, di mana fasilitas dalam kehidupan mencakup dari berbagai macam nikmat dan rahmat-Nya. Nyang sampai bak malam nyoe, di antara geutanyoe nyang senantiasa bersyukur terhadap nikmat tersebut. Paleng le manusia di rhueng donya disibukkan dan dilalaikan dengan berbagai macam kenikmatan dunia, sehingga luput daripada mengingat Allah dan mensyukuri ateueh nikmat tersebut. Janganlah sampai geutanyoe tergolong kepada manusia yang tidak tahu dan tidak mau bersyukur di atas nikmat atau pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Bék sampai hi geutanyoe lagée kaum Nabi Musa, ketika geubi bala, peunyakét tanaman, neutudoh bak Nabi Allah Musa bahwa penyakit tersebut datangnya dari Tuhanmu, wahai Musa. Tapi dikala Allah neupeutreun rahmat dan karunia-Nya, manusia bak watée nyan tuwoe keupada nikmat tersebut. Bahkan ketika Nabi Allah Musa neutegur, nibak kaum neuh, bahkan kaum tersebut mengingkarinya dan menolak kebenaran bahwa semua itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bék sampai geutanyoe umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tacontoh daripada umat kaum-kaum Nabi sebelum beliau. Malée tanyoe ngon Nabi. Beumeuhi geutanyoe umat Nabi akhé zaman. Janganlah sekali-kali kita menyerupai daripada akhlak kaum-kaum sebelumnya. Nauzubillah. Seulaweuet saleuem geutanyoe aturkan, geutanyoe hidangkan pula geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe aneuëk yatim. Nyang aneuëk yatim tersebut nibak uroe nyang meutuwah nyoe keumbali geutanyoe memperingati hari kelahiran beliau. Beliau adalah sosok manusia yang terlahir daripada ibundanya, juga menjadi pilihan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada nur yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu nur tersebut neukeubah oleh Allah dalam tuboh Nabi Allah Adam, sehingga pada akhirnya treun antara cabeueng rahim keu tuot, tuot keu rahim, rahim keu tuot, tuot keu rahim, sampai dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa ada yang merasa dibebani atau berat neuh. Tapi semuanya dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibarang kasoe jeuet yang mengandung akan nur kekasihnya Allah ini merasa ringan, sejuk, penuh dengan kedamaian. Inilah berarti bahwa beliau menjadi rahmat bukan kala beliau dilahirkan ke dunia, akan tetapi mantong nur. Oleh nyan ketika secara berangsur melalui tubuh manusia ke manusia, di mana manusia tersebut menjadi pilihan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kepada tuot Abdullah, ayah neuh yang cukup neucintai, dan dari tuot ayah neuh neupeusinggah oleh Allah dalam kandungan mulia, dan kelak lahirlah beliau ateueh rhueng bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membawa rahmat bagi sekalian alam. Inilah sosok manusia mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana pre bibi dan lidah geutanyoe tameuseulaweuet kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga rahmat dan sejahtera geutanyoe lakée kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya rahmat dan sejahtera juga Allah limpahkan kepada keluarga beliau yang mulia, juga kepada para sahabat beliau yang senantiasa rela neumeuruoh reuah, bahkan luka tuboh hingga nyawa neuh neuwoe bak Allah untuk sama-sama dalam perjuangan Baginda Rasulullah sampai teudong dua boh kalimat tauhid yang cukup menggetarkan hati umat Islam sampai bak malam nyoe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hingga bak malam nyoe mantong antusias masyarakat atau rakyat Aceh, umat Islam, bahkan bansigom bumoe Allah sontak merayakan, memperingati kembali hari kelahiran beliau. Ini pertanda geutanyoe walau hana pernah meurumpok ngon Nabi teuh, tapi geutanyoe dum nan rayeuk pengorbanan didasari oleh kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa ummi, ayah nyang ka neukeubah rumoh, neuba aneuk miet, neupakat suami untuk hadir neujak deungoe dakwah. Di mana dalam dakwah juga diceritakan masalah akhlak beliau. Perjuangan beliau yang sangat luar biasa, hana peduli neuh cacian, hinaan, bahkan pukulan, sampai-sampai beliau mengeluarkan darah demi tegaknya kalimatul haq di ateueh rhueng bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian juga kecintaan geutanyoe kepada para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, baik pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran gampông geutanyoe atau kecamatan geutanyoe, leubeh-leubeh dalam Kabupaten Pidie Jaya. Sabe-sabe geutanyoe doakan dan jangan pernah kita musuhi mereka. Sayangi mereka. Mantong na ureuëng alim, mantong na ureuëng saleh di Aceh, sayangi. Jangan sampai kelak geutanyoe ketika kehilangan mereka, baru taklik tamoe daru ie mata, merasa menyesal. Beureugon watée na hana pernah lôn jak untuk lé cok beureukat. Beureugon watée mantong na sabe tameumusoh, bahkan tacaci. Sayangilah ngon na dayah di Aceh, kôb jai seulamat ureuëng mi. Maka peusan daripada ureuëng syik geutanyoe, Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, neuwasiet dan neugigeueng oleh geutanyoe rakyat Aceh pada umumnya. Musibah paleng rayeuk ateueh umat Islam ialah ketika Allah memanggil kembali kekasih-Nya, yaitu para alim ulama. Nyan rayeuk that musibah ateueh umat Islam. Nyang keudua, musibah paleng rayeuk, yaitu untuk nanggroe Aceh nyang mulia nyoe. Di saat rakyat Aceh ka hana galak lé keu ulama dan ka mulai dipeujiôh akan dayah-dayah, balai-balai pengajian, nyoe kheueh musibah nyang hana rayeuk. Meunyoe tabandeng deungon ureuëng ka hana galak lé keu agama, keu teumpat pengajian, keu gurée-gurée seumeubeuet, hana galak lé. Nyoe kheueh musibah di antara musibah, nyoe nyang paleng rayeuk ialah ketika geutanyoe taplueng dari ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi nyang meutuwah, yah nyang berbahagia, sama-sama pulalah kita hormati, kita sayangi, kita cintai pemimpin geutanyoe dalam roda pemerintahan tingkat gampông, ureuëng syik geutanyoe, yaitu Teungku Geuchik. Nyan geutanyoe ureuëng syik teuh. Peurumoh keuchik, nyan ureuëng syik teuh cit. Maka apapun persoalan yang na kaitannya dengan pemimpin gampông geutanyoe, nyoe bék tameupeugah-peugah sampai troh u luwa. Nyoe dimanapun dakwah teutab lôn peugah atra nyoe untuk mengurangi keretakan dalam gampông. Perlu kekompakan. Oh, memang na teukeudi kekurangan lewat pandangan geutanyoe. Oh, pemerintahan geutanyoe pakon meunoe, keuchik tanyoe pakon meunoe, perangkat tanyoe keuchik meunoe. Nyan kon untuk tameupeugah-peugah ureuëng syik lôn. Mereka juga manusia sama lagée geutanyoe. Dum ék gét jeuet tapeubuet, teutap hana gét cit bak pandangan mata geutanyoe. Memang ka lagée nyan neudu. Maka jih geutanyoe nyang jeuet-jeuet keu peumimpin, nyang taduek keu peumimpin, beurayeuk saba. Seubeut meunyoe talawan, nyang na meutamah jiôh masyarakat deungon geutanyoe peumimpin. Koreksi. Keutika na haba-haba nyang memang hana seunang rakyat, datangi mereka. Ya, tanyong seucara kekeuluwargaan dan seuleusaikan, hana peureulée cupu keudeh di gampông-gampông luwa, malée teuh. Itu hubungan antara ayah dan anak. Maka hana peureulée cupu lé gob, malée teuh. Selanjutnya pesan dari Allahyarham, geutanyoe Aceh, bék cok adat gob. Daerah Jakarta, ya. Medan. Ateueh nan na masalah, beudôh ureuëng jak demo. Ha, nyan neuyue peusampoe oleh Allahyarham kepada masyarakat Aceh, demo-mendemo itu bukan adat geutanyoe Aceh. Cuman, Apabila terdapat kejanggalan dalam sisi pemerintahan, kiban cara taselesaikan? Geutanyoe Aceh ureuëng nyang meuadab, neukheun lé Abu. Jak meurumpok dengan pihak yang terkait, ajak mereka diskusi, musyawarah, rapat dan sebagainya. Bék sampai ngon gara-gara nyan hie that, ikalon lé gob hana beda lagoe Aceh. Peue jeuet Aceh ka sama lagée gob, watée na masalah demo, demo tidak menyelesaikan masalah, nyang na tambah masalah. Takalon demo-demo di Jakarta, nyang baroesa, watée demo iék minyeuk. Jadeh iék minyeuk, demo meusaboh nyan demo. Di Banda Aceh na dua krek, Lhokseumawe na dua krek. Ya, kita hargai perjuangan mereka. Ya kan? Artinya, untuk mendesak pemerintah jangan semena-mena untuk menaikkan harga BBM. Bagus. Tapi tolonglah kita rakyat Aceh kan, adak meujeuet bék saban lagée ngon gob. Meunyoe ka neudemo, ka keuh kaseb nyan ukeue bék lé demo. Sabab demo pih lagée peugrôp-peugrôp lé ureuëng lé nyoe. Demo meukuboh-kuboh keudeh ya bah, oh, sang-sang kon lé keudeh. Ngiai culok péng wan teupông ngon bantuan BBM nyang ka teungab. Kon deuh that ngon bansa deuk keu péng. Watée pike gob ka keubiet-biet nyoe untuk bela rakyat. Demo keudeh meukuboh-kuboh ya bah. Ijok ju carông, pemerintah carông. Jameun kon ka ibaca punggong geutanyoe Aceh. Ilô. Asai ka meungamok ureuëng Aceh, ka jok ju péng, seungab. Iteubiet ju bantuan BBM, 500 ribée saboh. Nyan tapeugah hana geutem lé demo ureuëng. Ci neujak rata rumoh dia peugah, lagi banca laén, tadesak pemerintah keudeh. Geukheun lé ureuëng, neuiem ju keudeh, ngon iék nyan nanti bi péng geukée. Seungab bayu. Asai ka ijok péng ka seungab. Jadi hase tapeugah, peue neupeugah ya cit hase lé. Ka ibaca lé lawan. Peue nyang ipeugah lé gob uroe nyoe asai taneuk bertindak, ijok ju péng. Apakah itu oknum daripada tokoh politik ataupun oknum daripada tokoh agama? Saban. Asai ijok péng teungab ju. Ilôn teuingat that, wasit nyang neupeujok nyan, neupeujok bak jaroe lôn, neukheun peue, hana lé Aceh kuputéh beuh, hana lé. Ilôn ni keuji ngieng meunan dulu, lôn kheun kuputéh hana paih lah nyoe. Sabab hana putéh. Watée phon lôn teubiet ideh ka geukheun lé ureuëng nyoe, hana lôn tunéh pané su. Nyan kuputéh. Ah, keu lôn saba-saba lah. Ikheun ka keu ikheun. Tapi lôn tanda malam nyoe, peue gampông? Jurông Binjai. Ya, gampông Jurông Binjai. Ladôm na nyang kheun meunoe. Hupede teungku nyan. Lagée hana ceureumen di rumoh geuh. Dam jih teuguboh nan keu geu-eu droe geuh sigoe-goe, guna putéh, nyoe ijo pun ku putéh. Tapi hana peue mi, hana peue. Nyan nan nyan pun lakab lam dayah jameun na siat waktu tegun-tegun Indomie. Óh lheueh nyan meunan cit persetujuan oleh Allahyarham ka jeuet nyan. Nyang namun kon Teungku RK Putéh, peue cit? Teungku Putéh RK. Nyang meunan nyang beutôi. RK nyan nan Allahyarham Abi lôn tuan, Allahummaghfir lahu. Abi lôn tuan nama gobnyan panjang, óh lheueh nyan disingkat karena berasal dari India jameun. Arwah abi lôn dari India, umi lôn juga dari India. Berarti RK nyan nan abi lôn, nan ayah lôn, Rajkumar. Geusingkatlah RK. Peududoe hijrah beliau ke Aceh, bék salah nyan masa-masa ban-ban jeuet Soeharto keu presiden. Jameun tanyoe gohlom na teuma nyan. Hijrah keunoe u Aceh, meurumpok ngon ulama Aceh, lheueh neusyahadat, neujak beuet ureuëng syik lôn, neuboh nan Abdullah. Maka meunyoe nek-nek geutanyoe jameun nyan, meusti neuturi Teungku RK Abdullah, karena beliau hijrah neutamong Islam inoe di Aceh dan jiôh that neujak dakwah ubé Aceh. Meunyoe nek-nek geutanyoe mungken teuingat. Ha, ma geutanyoe thon-thon tinggi beujan teuingat. Nyang meunan ureuëng syik lôn seujarah singkat. Nak mupat. Ha, bék teuk watée tanyong gob hana teupeue peugah. Han teupeu peugah kiban cara nan Teungku Putéh. Teungku Putéh nyan peue RK, dan teupeu peugah mantong ka jeuet. Karena keu nyan nyang peureulée taneuk peugah tanyoe, peureulée taneuk peugah sejarah daripada Rasulullah. Dan peue atra keuneubah Rasulullah yang hari ini wajib kita jalankan. Bagaimana akhlak beliau? Sudahkah kita selaku umat mencontohi akhlak perilaku beliau? Nyang tiep-tiep thon tatem kurban harta teuh, tatem, peue kheun, teuingat teuh keu uroe lahé Nabi teuh, sayang dan cinta geutanyoe keu Nabi teuh. Tapi sudahkah kita mencontohi akhlak beliau? Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah ureuëng syang tuah ayah nyang berbahagia. Ya, alhamdulillah. Pajan mulod inoe, Mi? Pajan mulod? Bunoe. Baroe. Nyan mulod lôn ka neutem. Eunteuk laén lom ureuëng nyang na paham hanjeuet mulod. Watée geupeugah hanjeuet mulod dalam Al-Qur'an, surat Yunus ayat ke-58, Allah neupeugah bak Nabi geutanyoe, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." Sang agak hék bacut ulôn ngon mi nyan. Ci lôn teh nyoe lé. Eunteuk meunyoe nyoe hana paih, hana pakai mi. Neupeugah lé Allah, nyoe bék lé neuwéng-wéng, nyoe bék wéng-wéng lé ka jeuet nyoe. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." "Qul bi fadlillah," katakanlah olehmu, wahai Muhammad. Tapeugah, hai Muhammad, bi fadlillahi, dengan karunia Allah. Berarti dengan karunia Allah itu berupa Al-Quran yang menjadi pegangan, pedoman dalam kehidupan manusia. Al-Quran huwa kalam Allah, hudan linnas, hudan lil mu'minin, wa hudan lil muttaqin. Itulah pegangan geutanyoe. Itu merupakan karunia Allah yang luar biasa, yang menjadi kitab suci umat pada akhir masa. Umat daripada Rasulillah yang khataman nabiyyin, penutup daripada sekalian nabi. Itulah kitab yang dibawakan oleh Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Bifadlillah. Wa birahmatihi, dan rahmatnya Allah. Nyan, nyak, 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 bèk karu nyak. Ilôn hana sehat nyoe. Bèk lah brok. Wa birahmatihi, dan rahmatnya Allah. Oh meujikot keupada rahmat, jai that-that mi nyoe deungoe bupah that. Walau hana trép that keudeh mi malam nyoe lôn dakwah nyoe, karena nyoe mantong leulah. Mantong dari woe peurjalanan dari Abdya, Banda Aceh, keunoe bak droeneuh. Singoh beungoh poh 9 beungoh bak STM. STM Negeri Bireuen. Abéh poh 12 teubiet inan langsung beurangkat u Kota Langsa. Dari Kota Langsa balek lom keunoe Pidie Jaya lom. Hana piôh-piôh mi meutuah. Nyan kalon moto lagèe rumoh di dalam. Bajèe inan, andok inan, bajèe gantoe, pulo ija krong. Trok bak bantai teumpat éh dumpeue inan. Hana woe. Maka neumaklum that-that mi keutika malam nyoe, kadang-kadang haba andok roh iréng keudeh rara binéh pageue, neuingat laju nyoe supir malam nyoe, han sép deungoe lom nyoe. Jadi meunyoe ka muét haba, neuhô, "Oh, Teungku, lueng nyan, lueng." Ya, atret. Ya, meunan. Nyoe saling, makajih neudeungoe haba mi. Meunyoe neu-ie, meunoe neusanga, gée guda takée ngon, hana teupat teuk. Peue keu salah boh ka itajo lé supir hana soe tutong. Ha, jadi neudeungoe bupai that. Ka, kembali. Watée neukheun rahmat, wa bi rahmatihi, rahmatnya Allah. Itanyong lé gob, nyang toh Teungku rahmat Allah, rahmat cukup jai mi meutuah. Lagée umpama kalimat ibadat. Ibadat kan kalimat jamak. Artinya ubena ibadat nyang u yup nyan mandum. Apakah itu mita nafakah keu keuluwarga itu ibadat. Tameuratéb ibadat, puasa ibadat, meuseudeukah ibadat. Kub jai ibadat, salat sunat juga ibadat. Tapi kan bisa dipahami ya, dari sekian banyak ibadat, dia kan ada yang namanya tonggak ibadat. Peue atra tonggak ibadat? Ulée ibadat. Ulée ibadat itu salat sehari semalam limong boh watée. Sumbayang siuroe limong boh watée nyan menjadi ulée ibadat. Kenapa? Karena tanpa ibadah salat, ibadah yang lain pun tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, ibadah salat utama, yang lain baru diisi dengan ibadat-ibadat yang lain. Kembali dengan kalimat rahmat, wa bi rahmatihi, dan rahmatnya Allah. Watée meuceukat keupada rahmat, kôb jai rahmat Allah. Itreun ujeuen rahmat Allah. Jiôh daripada bala berarti mantong rahmat Allah. Geutanyoe hana neubi sakét lé Allah, itu rahmat Allah. Hana paké lam rumoh tangga, treun rahmat Allah. Kôb jai rahmat. Tapi kan bisa kita pahami, dari sekian banyak rahmat Allah, itu ada yang menjadi tonggaknya rahmat atau ulée rahmat, dah ulée rahmat. Dalam Al-Quran, Allah menyatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe peujeuet gata, hai Muhammad, hana kamoe utus gata, hai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Artinya, ulée rahmat di sinoe memang mengarah, bahkan kuat. Ulama sepakat, itu adalah rahmat paling rayeuk. Uléenya rahmat adalah rahmat lahirnya junjungan geutanyoe, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon nyan menjadi ulée rahmat? Karena tanpa itu lain tidak ada. Hana manfaat laén mi meutuwah. Han akan trok dan geupeunan rahmat apabila lahé Nabi kon ulée rahmat. Hinan punca asai jeuet daripada sesuatu nyang na daripada langét dan di bumoe, dan apa saja termasuk syurga dan neraka, itu daripada nur Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jelas, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Katakan olehmu, hai Muhammad, dengan karunia Allah itu Al-Quran dan rahmatnya Allah lahirnya Nabi Muhammad. "Fabidzalika falyafrahu." Dengan itu maka bergembiralah kalian, bersenang-senanglah kalian, kata Allah. Toh cara tanyoe meuseunang-seunang taperingati uroe lahé Nabi? Dengan cara berzikir, membaca salawat, berzanji dan sebagainya. Tabi bu aneuk yatim, tasantuni aneuk yatim. Tabi bu fakir miskin, kita sayangi mereka, senangi mereka. Inilah merupakan sunnah-sunnah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nyan ka lheueh takeureuja. Kenapa itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala menyangkut dengan harta? Na kekayaan teuh. "Fabidzalika falyafrahu," geuyue meuseunang-seunang. "Huwa khairum mimma yajma'un." Karena yang demikian itu jauh lebih baik, kata Allah, dari apa yang telah engkau kumpulkan. Jadi, hana mufaedah akan harta, hana manfaat akan harta ketika harta tersebut, tenaga tersebut, pikiran tersebut, raseuki tersebut hana roh bak peugét perayaan uroe lahé Nabi geutanyoe nyang mulia Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan jelas. Jadi, walaupun di Aceh uroe nyoe mantong na nyang peugah hanjeuet mulod, ya, bék neukheun-kheun, bék neukheun-kheun teupeu nyan. Bah beuinan keu dipeureuti-peureuti hanjeuet mulod, berarti hanjeuet geupeugah mulod, kadang jeuet peureuti uet. Ha, neupakat uet mantong. Ada nyang teubiet péng ureuëng mandum hana dalil. Engko na tapeugah mulod keu liang engko. Hai nyang bernama memang hana péng kan? Hana péng, ya keu mulod hana péng. Ci neueu kan? Watée peugét ulang tahun aneuk keu na péng, hana péng geumutang. Nyang bansa geutanyoe nyang model-model meunan. Yub lilin atra peugateun gob pubuet yue. Nyang keu Nabi hana péng. Dena cinta geutanyoe keu Nabi, nyang keu dena teungoh meurumpok syafaat di yaumil qiyamah. Hana meudaleh. Oh, hana tem peutubé harta, ya terserah. Berarti geutanyoe tidak terlalu hana that peureulée geutanyoe syafaat Nabi, nauzubillah. Ha, kiban tanyoe keu agama, lagée nyan cit agama keu geutanyoe. Akan geupuwoe lé Allah, hana peue teumakot. Dena sayang keu Nabi. Atra ini meunyoe maulid Nabi, itu tidak mesti kita harus mengorbankan seekor kambing. Oh, ilôn beuna kambing saboh baru kumulod. Salah. Peue-peue nyang na mudah. Oi lôn Teungku na péng 15 ribèe uroe nyoe Teungku. Neubloe ju aqua gelas saboh kotak, neujak jok meulasah. Nyoe nyang na keumudahan. Na ureueng si meuseureubai tan péng geuh mubreuh i rumoh geutan. Hana mubreuh pih i rumoh. Neujak u meulasah neujak peuramé. Nyoe tapeudong tenda butuh teunaga. Ha? Satukan keukuatan para peumuda ureueng tuha. Ayo, jak tapeugöt uroe laén Nabi. Ilôn watèe lôn tamong bak pintoe rot phôn idéh. Subhanallah. Luar biasa, nyang neupeugöt peunak-peunik nyan mandum neubayeue lé Allah. Neubayeue nyan. Teunaga nyang kalian keuluarkan, tapi beuna seumayang ngon dua. Hamada ngat tanya seumayang dah. Ai na model geutanyoe pih na model meunan. Ah, penting roh geunaroh inang kaji, ya, pahala syafaat luar biasa. Seumayang dan tho mungkong na lain. Ya, seumayang beuna. Kekompakan pemuda itu nomor satu. Maka ilôn salut lôn kalon pemuda nyang trok keudeh bak kediaman lôn tuan juga aneuk muda. Berarti perangkat desa, roh lam perangkat. Maka jih geujak bak lôn keudeh geujak peuteuntèe tanggai. Uboh hayeue that. Nyoe malam nyoe lôn trok lôn sambot lé aneuk muda luar biasa kompak. Memang meunyoe bak khauri le kompak, inoe na teupeue. Karena tameulakèe bak Allah bèk meunan, kan? Meunyoe lagèe nyoe acara geutanyoe jeuet kompak, kenapa yang lain tidak? Taikat aju kekompakan nyan sampai lheueh maulid teuh. Oh, pakat lé ketua pemuda. Wah, ketua pemuda droen kon cukôp groe ureueng raya panyang meunoe. Lagèe geujak bak lôn na peugah haba nyang kayée goe-goe. Ilôn ka hék, ilôn peugah haba nyang geungieng meunan tinggai buet dra ka maté gardu. Kon droeneuh ho ka keudroe peumuda bèk ilhap droeneuh lom keu lôn. Gohlom mulai tanyoe nyoe, barô ceuramah bèk gohlom mulai dakwah. Bèk gohlom mulai, teuka mulai lom. Kon cukôp groe nyan, tinggai keu komando sagai. Ho ka aneuk muda, aneuk muda gampông nyoe mandum. Nyoe lagèe nyan kompak bak peugöt peurayaan Maulid Nabi, nyoe ka abéh Maulid Nabi. Beukompak lam meunasah, beuhadir mandum. Meunyoe hana kuceue nan dari nan aneuk muda. Yo aneuk muda, takani ceue nan nyang kayée. Nyang dipeugah lagèe nyan sigoe. Watèe na beuet peumuda, nyan aneuk muda beukompak, jamaah. Tanyoe nyang muda-muda nyoe ho ka dum nyang muda-muda nyoe. Carông nyang muda gampông nyoe, saloh-saloh droe saja ureueng tuha, dia na doh tu nyoe. Pengalaman dah. Nyan baik di meunasah, baik sebagai muazin, imam, demikian juga saf jamaah salat itu tolong diisi beuleu pemuda. Dan beutôi ngon ureueng tuha. Dia peugah bak ureueng tuha, "Ya, kamoe muda-muda nyoe ka neumaklum ju, Ayah. Kadang agak bingkeng-bingkeng ju, Ayah. Bèk beungèh-beungèh." Hana beungèh-beungèh dia, Ayah. Sabab kamoe pih ka tuha. Kamoe beungèh enteuk droe ka hana teukeujot. Beungèh awak kah meuninggai kèe keupeue teuma. Meukeulée ureueng tuha. Maka beukompak antara pemuda dan ureueng tuha beuna hubungan. Tameugöt-göt. Watèe taeu meulasah, watèe azan nyang peureute-peureute ureueng nyang keuneuk cok nyawöng teuk nyoe, pane na. Tengok aneuk muda beusiap lah. Ladôm hai tem ujeuk, hai tem jak ureueng meulasah gara-gara peungaroh cit ngon ureueng azan. Nyang lagèe ureueng ka, peue kheun, ka ladeueng. Sang-sang singoh beungoh hai tem lé. Macam azan uroe nyoe, azan di Aceh lôn jai that lôn deungoe azan. Na nyang idong bak huruf ba. Ya, Allahu Akbar. Bar nyan hana idong inan. Langsung meurumpok ngon ra mati. Allahu Akbar, nyan meunan jiputôh. Lepas na cit lôn deungoe, na. Allahu Akbar. Bak bupah irama. Engka idong bak ba. Cit neu makna langsung meuubah makna ubé raya desya dia. Maka jih mandum beuna ileumèe nyoe. Nyan geutanyoe aneuk muda, dai ka tadeungoe-deungoe azan ka kureueng paih. Nyan sang reuloh keurôi meulasah ngon azan nyan. Nyang ka jijak ju meulasah dikheun, "Ayah, kaseb nyan droeneuh, Ayah, neubi lôn azan sigoe." Teujalok keu awak nyoe hana tom ijak u meulasah, ipike hana soe azan lé. Manyang beurokon ku azan, peue keu keu ka hana kadeungoe. Bak droeneuh azan, Ayah, jih neudeungoe di luwa, na hi soe azan lagèe ureueng klok nyan meulasah. Maka jih awak nyoe yo kadang-kadang ijak, pikir bukai meulhö ureueng lam meulasah. Neugét droeneuh keuneuk takat droe, uji bu ramé han. Nyan na peungaroh nyan. Cobalah kalau memang hana, oh, pane neutes. Neudong ju guraya di situ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan neu lé sampai mak jendela. Nyan ka mulai ureueng-ureueng ka bingong nyan. Ya, peureute-peureute bingong, bingong. Ibu doh ureueng dia tu azan. Nyan keuh nyang keutua peumuda geutanyoe jinoe. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Deungoe lé ureueng. Nyan leupie nyan, nike tang seulama jeuet droe keu pemuda keu barô uroe nyoe peudeungoe azan nyan. Man barokon pu nèk keu ka kon. Aneuk kurupu tu, ke tu, ke tu, dinding ku meunan. Tak teupeu dah. Nyoe, nyoe ka nyoe azan nyoe. Maka beudôhlah pemuda mandum bak teumpat uduk luar biasa. Nyan kalon ju nyang detik-detik geupeutrön rahmat lé Allah luar biasa. Beuleu ju aneuk muda. Nyan baru cukôp raya peungaroh. Cukôp raya peungaroh dan nyoe nyang ramé dalam meunasah tapeukheun solat secara berjamaah, itu sangat berpengaruh. Nah, itu kalon lé kafé sortir. Isortir lé kafé. Nyang kafé ya, ya teu salat ureueng Islam secara berjamaah nyang ya kafé. Pakon? Watèe kalon sidroe panglima ikeue. Watèe geukheun lé gobnyan waladdallin, amin, iseutôt mandum. Artinya kan, nampak saboh keukompakan nyang luar biasa bak ureueng Islam. Maka Nabi seunang nyoe. Ha, maka neuyue jak, neuyue seumbahyang berjamaah, bèk i rumoh. Bèk i rumoh, jak u meulasah, peuramé meulasah mangat hi udép. Nyang meunan aneuk miet muda harapan ya, harapan kamoe nyang tuha-tuha, aneuk miet muda 'oh lheueh acara nyoe beuteutap kompak dalam hal keagamaan. Terutama sekali bak majelis-majelis pengajian. Beuet-beuet i meunasah na inoe mi. Na sigoe minggu padum goe? Dua goe, droeneuh padum goe? Nyan neujak mi meudoa, neujak. Bèk watèe ka neuwoe ulama lagèe baroesa hana pat cok lé ileumèe. Nyan neupeugah lé Nabi, meuninggalnya ulama geucabot ileumèe lé Allah. Ha, mautul ulama zulmatun fiddin. Allah geupeulon panyöt. Nyang neukalon lagèe malam nyoe geutanyoe, na panyöt nyang paleng raya. Nyang keu nyan ulama-ulama tuha nyan. Ulama-ulama rayeuk. Adapun nyang panyöt-panyöt ubeuet nyan, nyang keu miyueb nyan laju. Sampai trok bak lampu kelap-kelip nyan, nyan neumi beuet. Ya, neumi beuet nyan, kana lampu peurenak-peurenik nyang iplueng-plueng nyan. Nyan neumi beuet nyan. Ijak beuet iplueng lé dan diwoe iplueng lé tukang plueng-plueng jih, tapi hu lampu. Nyan idéh i langét neupeusaksi lé Allah bak para malaikat. Eh, kalon. Bèk jameun watèe keuneuk peujeuet khalifah Adam di muka bumi, kalian kan memprotes. Ha, cingieng ipai. Ya, nyan pu lampu tu. Leubeh-leubeh di Aceh. Ya, neukheun lé Allah. Eh, kalon di Aceh, ha? Eh. Ya, leubeh-leubeh watèe baroesa tanyoe keuhilangan ureueng syik teuh. Ha? Meuribèe, meujuta ureueng. Ka geupeuleumah lé Allah, geupeuleumah. Geutanyoe hana peue ragu teuh. Hana payah jak mita-mita viral, hana payah culok-culok igoe dikeue lam TikTok ram jadah nyan. Nyang ka meulai, ka meulai, kèe ka kupeugah nyan ka icai keu nyoe. Hana mampu pirong cikeue keunan teuk tapeugah nyan. Neukalon watèe geuwoe Abu geutanyoe bak Allah, hana ureueng, hana mo mi meutuah, hana ureueng. Beuklo that ureueng. Abu Syik ureueng gasien iklik uroe nyan beutôi-beutôi. Iklik jih walaupun ka leupah ikheun. Beubansa that jih ureueng nyang ulama meuninggai teutap imo. Hak ék iteun. Ilôn lôn peutheun mi, lôn peutheun ilôn bèk rhot mata. Tapi weueh that, weueh that. Sabab lam sakét Abu lôn kheun. Abu, lôn yo, lôn Abu, watèe lôn Abu sakét, yo lôn Abu. Oh putéh bèk i teumakot bèk yo. Neumeudoa keu ulôn tuan. Nyoe dalam dua uroe nyoe ulôn tuan keuneuk beurangkat u Pendeng jak meuubat. Abu meutamah yo lôn Abu. Bahkan Abu, lôn rela untuk neugantoe ngon nyawöng lôn Abu. Maté lam dum-dum lôn nyoe hana that meupeungaroh ngon alam. Tapi apabila meuninggai sosok sidroe ulama, dét na geucok ileumèe lé Allah, dét na gadôh keubeurkahan bumoe di Aceh. Lôn Abu yo Abu, teukeudi Abu neupeulikot kamoe, neukheun lé Abu. Hana peue, meunyoe awai lôn tuan, lôn preh gata, meunyoe awai gata, tapreh lôn tuan. Ka weueh, tapi lôn peutheun. Abu nyoe lôn peutheun, Abu weueh that-that, Abu lôn peutheun bèk rhot ie mata Abu. Neukheun lé Abu. Bèk peureunah goyang Teungku Putéh. Teutap seumangat neusuarakan keubeunaran. Peue nyang ka lheueh lôn tuan wasiet bak gata, jangan peureunah teumakot teuh meusidroe manusia pun dalam neusampaikan keubeunaran. Apakah itu harus berhadapan dengan tokoh agama yang berkhianat kepada agamanya? Apakah harus berhadapan dengan tokoh politik yang berkhianat terhadap perjuangannya? Jangan pernah takut, kata Abu, karena janji Allah, "In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Nyan ingat, meutanom lam até lôn. Lôn kheun sikrek bak Abu, "Abu, Meunyoe Abu ka neupeulikot kamoe, Abu, ho lôn jak lôn, Abu. Seumangat lôn lam dakwah uroe nyoe beureukat doa droeneuh, Abu. Meunyoe Abu ka neupeulikot lôn, ho lôn jak lôn, ya Allah. Neukheun lé Abu, mantong na teungku di Kuta Kru, mantong na teungku di Paya Pasi, nyan saban ngon ulôn tuan. Nyan teungku di Kuta Krueng ngon ulôn tuan beda plôk. Nyoe neuingat, Abu droeneuh inoe, hai Abu geutanyoe, Abu kamoe cit. Tapi bak teumpat droeneuh nyang mantong geujaga oleh Allah Subhanahu wa Taala, karena tiap malam beliau sanggup mengeluarkan, meneteskan air mata karena ketakutan kepada Allah. Nyoe keucintaan Allah luar biasa kepada mereka alim ulama. Senantiasa teuingat bansa nyoe. Maka neukheun lé Abu, mantong na teungku di Kuta Krueng, mantong na di Paya Pasi. Lôn tanyong ilôn Abu, meunyoe lôn jak Abu keudeh u Paya Pasi atawa di Kuta Krueng, lôn ba nan Abu untuk keulanjutan jalan dakwah nyoe Abu. Gét, gét. Bék tuwoe-tuwoe tapeusan saleuem ulôn tuan deungon lafai "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh". Nyan sabe-sabe neupeusan. Ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia, jangan sampai merasa kehilangan. Watée neuwoe Abu keudeh bak Allah, kon ureuëng luwa nyang raya that penyesalan, ureuëng Bireuen. Ureuëng Bireuen na nyang gohlom peureunah geurumpok com jaroe mulia nyan beuneupatéh. Buet geupeugah buet nyan. Kon hana meuri neuh. Kon na istilah tamsilan bahasa, buya krueng teudong-dong, buya tamong meurezeki, nyan bék neukalon ateueh rezeki teungku. Bék untuk pruet neukalon nyang kalimat nyan. Peue cit? Iéleumé, beureukat nyang na bak ulama nyang tinggai saboh nanggroe, saboh wilayah ngon geutanyoe, geutanyoe meusiuroe hantom deuh teukeunat. Akibat gob dari luwa nanggroe jak keunoe nyang meurumpok ngon Abu, ya cok beureukat, cok amalan, ya cok, peue kheun, lakée doa bak Abu, luar biasa. Maka nyoe teutap payah lôn peugah mi, bék neusia-siakan waktu atau keberadaan Abu geutanyoe nyang mulia di Kuta Krueng. Neujak mi meutuah neujak. Singoh meu-a payah neumo. Ilôn lôn peutheun abéh ie mata, han lôn peuteubiet ie mata. Watée troh jeunazah nyang haji lôn kalon, ya Allah, lôn peutheun ngon abéh. Uroe salat jeunazah bak beungoh nyan keuneuk seumiyueb, lôn jak dari rumoh lagée panggilan hati. Padahai lôn bék lôn jak keunan sabab teumakot takot rhot ie mata, hana lôn im lé lôn nyoe ka lôn klik. Troh keunan bak pintoe Masjid Blang Bladeh, ka lheueh na peungumuman. Nyoe bagi nyang ka lheueh salat nyang na di dalam masjid ka jeuet neuteubiet, karena Abu segera keuneuk ba bak teumpat peumakaman. Nyang gohlom neusumbayang ka jeuet ilée, karena bék meuhambat, bék meutamah lé watée treb that Abu eunteuk keuneuk ba keudeh ba. Nyan ureuëng ka leubeh geuteubiet mandum. Nyang teulat-teulat tu ka hana geutamong lé. Tapi lôn han lôn ngieng ateueh muka ureuëng meusidroe, beukarena Allah, empat cahya nuraka mi, bah. Bék tantang nyang peunah haba lam hal dakwah, ilôn hai lôn. Lagée na lôn peugah. Bék meunyeusal droeneuh singoh nyang peureulée lôn keuneuk peugah nyan. Lôn tamong laju dalam komplek masjid dayah Blang Bladeh. Han lôn ngieng ateueh muka manusia meusidroe pih. Uyueb lôn ngieng. Lôn meuratéb, lôn bayangkan wajah mulia nyan. Lôn tamong lôn sut silop kana udhu. Ha, i rumoh ka lheueh lôn cok ie udhu, lôn tamong ju dalam masjid, ureuëng ka abéh geuteubiet, tapi lôn, lôn tamong, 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 tamong ju. Siteungoh mètè ngon jeunazah. Watée nyan na sinyak abu, teungoh neujeunguk abu, óh lheueh nyan ban neuteubiet, neugeusé lé panitia-panitia mandum, geusé-geusé geuteubiet sinyak abu, lôn tamong ju ilôn, Allahu Akbar, paih ikeue jeunazah. Lagée nyan abéh lôn salat mi meutuwah, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Lôn kheun, "Allahummaghfir lahu, sallallahu ala Muhammad." Geubeuet jeunazah mi meutuwah. Artinya neupeupreh lé Allah. Lôn salat terakhir, óh lheueh nyan neupeubeudôh ju jeunazah neuba. Nyan hinan han ék lôn theun lé, hana reuncana klik mi, ie mata mubrok-brok di teupie hana lôn theun. Nyang teukalon keupeurgian beliau. Lôn peugah tanyoe jangan sampai terulang hinoe bak teumpat droeneuh. Mandum manusia ada batas hidup. Mulia that Rasulullah juga ada batas yang diberikan Allah, masa aktif. Nyang ban mulia, oh, takira si wajéb lahé. Nabi Muhammad si wajéb, tanyoe hana wajéb. Hai peue wajéb nyoe, peue peunteng that lahé geutanyoe. Ngon na geutanyoe bina paki gob. Kan jeuet hana aju. Tanyoe harôh taudép wajéb tamaté. Dum Rasulullah neucok pulang lé Allah. Ulama neucok pulang lé Allah. Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Masa-masa nyan akan trok Allah akan dicabut kembali ilmu pengetahuan lam dada umat, lam dada manusia. Cara Allah ialah bukan seperti geutanyoe beuet bak kayée bak tanoh. Watée geucabot iéleumé, kiban cit, "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama," kata Rasulullah. Cara Allah untuk geucabot iéleumé dengan cara neupeuwafeuet para alim ulama. "Hatta idza lam yubqa aliman," sehingga tiadalah tersisa alim ulama bak watée nyan geucok pulang lé Allah. Neucuba neureunungi mi meutuwah. Geutanyoe nyang tapeugah bab Aceh mantong. Daripada Langkat Teumieng phon, neucok sidroe, Langsa sidroe, Aceh Utara sidroe, troh Bireuen ban mantong neucok, Pidie Jaya, Pidie Induk, Aceh Rayeuk, Aceh Jaya, Aceh Barat, Selatan, Barat Daya. Habéh geukuteb-geukuteb lé Allah saboh, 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 hatta idza lam yubqa aliman, sehingga tiadalah tersisa, hana lé geupeusisa lé Allah, geucok pulang mandum. Peue tinggai geutanyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Ittakhadzan nasu ru'usan juhala, nyoe keuh bak watée nyoe nyang cukôp meupalau mi meutuwah. Jai that-that dum meupeungeut manusia nyang keuh bak watée nyan. Hana lé nyang alim-alim nyang cinta kepada Allah dan Rasul-Nya, cinta untuk memakan harta yang halal, senantiasa mereka menjauhkan daripada yang haram. Hana lé peureuté nyan. Ka keutinggai yue peureuté yub-yub nyan. Al-jahlu yalbisuna libasul ulama. Nyoe beutingat. Nyan keuh bak watée nyan akan bermunculan mereka-mereka yang memanfaatkan, menggunakan pakaian ulama, sementara ilmu mereka tidak mencukupi untuk julukan sebagai ulama. Uroe nyoe kong kuk jai ka. Neukalon uroe nyoe spanduk-spanduk, poster-poster, baliho-baliho. Ha? Ata nyang hana buet laén, ilôn sering lôn komen nyan. Ban-ban nyoe berarti selama 2 bulan terakhir saya tidak menggunakan media sosial apapun. Nyang meunan permintaan terakhir Allahyarham Abu, lôn tuan hanjeuet na dalam media sosial, maka lôn tarék diri. Adapun uroe nyoe Instagram, Twitter, peue lom, Facebook, TikTok, peunyakét nyan ka awai kon ka kutampo. Seunek video nyang saboh tu nyan. Nyang pih kureueng-kureueng leubeh cit ngon TikTok nyan. Ka lôn boh mandum. Oh na neuteumé eunteuk nyang mengatasnamakan Teungku Putéh RK, nyan beukarna Allah, itu bukan saya. Kon lôn nyan. Soe cit nyang geupeureuté-peureuté peungkhianat nyang keuneuk jatuhkan. Nyang baroesa watée jatuhkan lôn masa hana neueu lôn. Mandum na nonton, tiap-tiap droeneuh. Ya? Nyang ka peureuté kon peureuté awak hana beuet, peureuté awak hana beuet. Nyang inan nyang keucewa lé bacut. Ha? Peue atra ipuliek inan lam dayah. Meunyoe lagée nyan nariet. Nyang keujeuet singoh ngon watée neuneuk komen, watée neukalon video gob hana berkenan, pakai utak diu. Nyoe utak pakai. Ha, neukalon video gob meunoe, bék awai that cok tanggapan. Sok-sok hayeue pih, ya, langsung komen. Sang-sang ka nyoe raya ka geuteupeue that. Ka hana tateupeue, kenapa kalian tidak telepon? Neubelong neutanyong, bukti keujeuet meunoe. Nyoe video ka meukoh, pakon neukheun meunoe ron peue tujuan? Apa maksud anda? Kan jeuet. Nyoe hana ju, sok-sok hayeue ju. Ai, lôn pahlawan komen hayeue keudeh ma geuh. Pat konser ubé raya, seungab lé deupeuleueh lampu adu. Peue peugah? Ipeugah igoe teungku, ilôn hana kukomen keu droeneuh nyang kon-kon. Dari soe nyang paleng tuha sampai aneuk manyak cut na screenshot lam HP lôn. Lôn tusoe peungkhianat lôn. Bahkan le ngon saboh bantai éh, saboh peujuangan dalam medan dakwah ngon lôn berkhianat na screenshot. Lôn kubah mandum. Dan uroe nyoe hana peureulée meungon lé ngon peureuté-peureuté peungkhianat. Berarti jikalau na peusoalan nyang lagée nyan tanyoe teungoh berhadapan dengan si A, si B dan si C. Kon ijak bak tanyoe untuk klarifikasi, untuk cok saboh nyoe nyang beutôi kiban ilée lôn. Tapeugah, "Oh, nyoe meunoe maksud lôn, Teungku." Ilôn kon lôn jak tham, lôn jak hina mereka semata-mata lagée nyang ka itakwi lé awak nyoe, kon nyan haba nyoe. Jak peugah ilôn brok até, Brok até Teungku Putéh nyan jak peugah keu gob, jak mita gift inan seumeubeuet. Brok até Teungku Putéh nyan. Nyang droen hana brok até. Masalah droen seumeubeuet, seumeubeuet jeuet peue urusan ngon lôn, mak. Ilôn kupeugah sagai geutanyoe teungku. Geutanyoe teungku. Nyoe meunyoe na sikula, neusimak bahasa. Nyoe hana sikula, singoh ka jijak bak SD lom. Ngat carông beu maksud jih, neucuci utak beu ngat gleh. Sabab istilah di Aceh, hanjeuet na manok agam laén nyang barô timoh, jak kuuek, nyan ipéh lé manok agam tuha. Hai, im. Ma ni ikheun lé manok agam muda mai kamoe ka meurunoe kuuek, meurunoe kuuek idéh lam kamba. I meulasah meunyoe ka kuuek kah hana soe yue baca doa lé bak kèe, nampông kah hana jok seudeukah keu kèe. Nyan model di Aceh. Ya manok agam tuha nyang hanjeuet keubuet, doa ju bagah lewat. Até mantong brok, keupeue siet lôn kupiah tadi. Ya peusaléh droe bèk bak manusia tadi, bak Allah. Ka geuakui droe ureueng saléh, ka jeuet. Ai lam gampông-gampông kok jai peukateun nyan. Watèe ka hadir nyang peureuté manok-manok agam barô, ka icah. Hana geuaté tu. Ah, hanjeuet kheun-kheun, hanjeuet kheun-kheun, hanjeuet kheun-kheun, Teungku kiban. Le that awak seurang lôn. Peue peugah Teungku? Droeneuh dakwah droeneuh sabe peuet bola lam gon droe. Nyan kalimat ka pakai keu awak droe mantong, bèk ka pakai keu lôn. Hana peureulèe lôn kalimat nyan. Apabila nyang dong gon memang beutôi-beutôi ureueng han ék hareuem, han kupeulop lam gon nyan, nyan ingat. Tapi meunyoe nyang dong gon ureueng uet péng hareuem, ureueng teurimong péng sabu-sabu, nyan kon kupeulop bola lam gon droe, gon-gon kutot, tanoh-tanoh lampôh, lapangan bola kumeu-u ikèe. Oi, peugah gob, peue neuneuk pula, pueng galak aku. Meunyoe nyan-nyan model awak dong gon, ganja-ganja jih tapula inan. Nyang ban sakét até ku. Kan kok jai komen nyan, ah, hana malém teungku nyan, nyan. Ulôn kon peureulèe malém bak manusia. Dan malam nyoe lôn peusaksi. Nyang kamera bèk neupeulon-peulon lagèe na, droen bèk neukoh-koh teuk. Ikhlas cok ju video mita rezeki jih na. Lôn kon model nyang peugah nyan teuh payah bayeue keunoe bacut. Nyoe kon peureuté sigam nyoe nyang mita boh-boh seudeukah nyoe kon nyoe. Kon ka ilham broh kucée keu seudeukah. Malam nyoe hana neujok seudeukah kuak woe, tin han kuak kheun bak dakwah laén teunang dong. Bèk model peugah, ilôn hana bak mita seudeukah, tapi meunyoe hana neujok, hana kuwoe, ngon kon bak sigam nyoe. Malam nyoe bèk dijak, bèk neujok, inong pakat jih na sabe aneuk muda, aneuk panitia, panitia inong pakat. Caci teh malam nyoe bèk tajok. Hana payah neuteh nunggu. Meuré péng lam moto, tapi bèk sikuma pa moto teuka niat cok. Nyoe teuh lôn peugah meunoe, deugè na weueh teupi na. Sabab watèe jitudoh nyang kon-kon cukôp sakét até lôn. Phôn that lôn neuék dakwah di Aceh nyoe 2015, geubaiat lé Allahyarham Abu Tu. Geubaiat ngon agam. Ah, meutuwah. Meunyoe ka taék ateueh mimbar tapeugah agama, lôn peusan bak gata. Bèk sigoe-goe teuseureh até teuh, pikeran teuh keupada amplop. Meunyoe teuingat teuka amplop, hinoe kon bèk tajak. Göt Abu. Tiga keujadian laju khutubah Jumat di masjid geudong-geudong. Nyoe peugah lagèe na ilôn hana galak kubahasa kinayah. Kinayah pih kon muphom that ureueng deungoe peureuté apa bangai tu. Tapeugah ngon kalimat kinayah, beuet na tapi bangai. Ateueh peutawi ju bang galak gobnyan, bang galak ulèe ju. Peugah tanyong ilèe. Nyan maksud kinayah kan penuh dengan teka-teki. Ya kan, yang tahu, yang mengucapkan. Tatanyong ilèe ho tujuan. Bèk tinggi-tinggi. Ka. Keujadian ju bak masjid geudong-geudong Bireuen, diundang khutubah Jumat inan. Teuingat lôn peugah lé Abu, nyoe peue lé jebakan, peue lé yue tika nyoe. Cit ka bunoe kong ka krek krok, krek krok, hana paih-paih lagak. Lheueh khutubah Jumat, meuyo lôn teuk. Biasa jih watèe ka lheueh acara ureueng geujok amplop. Ya Allah, lôn tinggai keu amplop tanyoe. Kiban janji lôn ngon Abu, ya Allah. Kiban cara nyoe meunyoe kuseuleusaikan rateb, doa, óh lheueh nyan lheueh meuseulaweuet baroe, ijok seudeukah teuk. Kiban cara droe. Keu leubuet, teubiet laju ureueng teungoh geumeuratéb, cok honda balak jak woe ju. Nyan, tiga-tiga teuk bangai lam phom nyoe. Watèe nyan lôn meukeuluwarga u Matang keudéh. Jiôh nyan. Lheueh seumayang meusibok di panitia. Eunteuk nyoe na geunonton lé panitia masjid geudong-geudong, geu-eu keudroe, kon atra haba sulet nyan. Meuseugah seutôt teuk pat rumoh gobnyan, gobnyan rumoh idéh Cot Tarom, tapi sang hana geuduek inan, ka geuduek u Matang keudéh. Geubeudôh panitia masjid jak seutôt keudéh u Matang. Dayang nyoe keunoe meukawen Teungku Putéh RK. Nyoe keunoe, oh nyang pat, nyoe sang tuwoe geucok seudeukah gobnyan. Nyang pat kamoe jak intat keunoe. Nyan na seudeukah mantong idéh bak rumoh tuan lôn, geutelepon lé ma aneuk miet lôn. "Ayah, nyoe na ureueng jak jok amplop." Meutamah yo lôn. "Ya Allah, ka meuramah droe ku, ya Allah." Nyoe phon sang, nyoe keuneulheueh nyoe. Na geupeugah dari pane? Geupeugah dari Masjid Geudong-Geudong. Lôn pudeb honda bak rumoh ureueng chik lôn di Citarum, lôn jak bak rumoh Abu. Meulôn akli teuh Abu jak jok seudeukah nyoe Abu. Kan Abu peugah hanjeuet teuingat keu amplop. Teuingat lôn watèe meuratéb bunoe Abu. Lôn beudah lam awak ka geujok ya rumoh. Kiban cara Abu? Neukheun lé Abu. Nyang lôn peugah han bi ingat kon han bi cok. Nyan neukalon, han bi, han teuingat watèe diundang lé gob. Nyoe Teungku tanggai pulen dakwah na watèe? Insya Allah na watèe nyoe. Nyan teuingat laju watèe takon lom bak kalender teuingat ju 3 juta setengah. Nyan nyang meumasalah. Nyang hinan bèk teuingat. Nyang keudua, watèe ék moto beurangkat bak lokasi acara, bèk teubayang keu amplop. Meunyoe teubayang, gisa keu Abu. Tapi meunyoe lheueh acara nyang watèe taduek-duek ijok seudeukah lé gob, neutulak, nyan musibah gob, hék jak seutôt-seutôt droeneuh jak jok seudeukah. Nyang meunan keunan bunoe lôn dijeuet peusaksi ateueh panggong dakwah. Karena tanyoe, nyoe maka droeneuh ureueng chik nyang buah ayah nyang berbahagia, watèe neukomen neupeugah lôn hana malem, lôn bubèk malem jeuet bak mata manusia, siapapun anda. Memang lôn hana malem, hana manyang beuet, kitab hanjeuet tapeuet tan ilôn. Nyang carông sidroe. Cok keudroe. Phon ka geubuet. Ya kan? Cuman, adak jeuet, kita itu jangan suka disanjung. Watèe puji-puji gob, sang-sang ka nyoe dah. Ha? Sigoe-goe watèe tawoe rumoh, tadong keu ceureumen, tatanyong bak ceureumen. Nyoe leubeh-leubeh keupada oknum-oknum nyang pakèk nyoe. Hai, maah mi beuh, maah, maah ureueng chik lôn. Nyan, watèe ka neungui nyoe, nyoe ka neungui nyoe. Nyoe beuyo bacut. Bèk neupiké asai kamoe kupiah meunoe teuh ka jeuet di tanyoe, ka jeuet keu, ka sah jeuet keu teungku kon. Meunyoe na yo neuh keu Allah, lheueh neupakèk nyoe, neupakèk seureuban, neupakèk jubah, neupakèk rida, neudong ikeue ceureumen neutanyong bak droe keudroe neuh. Mantong ék kèe atra hareuem? Meunyoe mantong ék, cok kubah keudeh, bèk malèe atra-atra laén. Nyang ôn nan sagai peusan malam nyoe. Nyoe le that, le that ka kuteumé informasi Teungku han kuiem. Meunyoe Allah mantong geuidhin nyawöng na lam tuboh si Gaitam nyoe, ubena kupeugah rahsia ureueng nyoe. Hana peureulèe teupeu kèe soe teupeu atra pangkat, peue atra lakab droe, hana peureulèe teupeu. Hareuem mantong ka uet. Bèk peugah hari seuna Teungku, seuna Teungku. Peue seuna? Nyan, nyan, nyan ingat. Nyang keu lagèe nyoe geulhong bala lé Allah Teungku meutuah. Soe na beudôh, soe na pakoe, hana kan? Semua diam. Ini kan satu gambaran. Geupeudeuh lé Allah, geupeudeuh. Nyang ka leupah-leupah uet. Jadi demikian juga ada oknum-oknum pidato. Ya, oknum tapi pendakwah. Ya, hanjeuet peugah lé keupada toke sabé. Pakon? Ya, kadang-kadang na gesek, kadang-kadang. Na gesek lé toke sabé. Nyang pat cahya nuraka, itelepon droe kupoh sa malam. Neujak keunoe sira. Lôn jak. Watèe lôn jak sidroe lôn rumoh ubé raya. Bèk tanyong pat. Itanyong lé toke nyan meulôn. Beuhe that droeneuh. Na neueu jeuem ku? Pakon neueu jeuem? Sidroe neujak Teungku poh 1 malam. Ai kiban han kujak ka pih klo ureueng nyang telepon ka nyoe tho. Meunyoe peureulèe kujak poh 8 malam, ka telepon poh 7 malam. Nyan ka telepon poh 1 kayue jak, ka kujak, ka nyang ka telepon, ka kujak. Keumah na yön, lôn gohlom peureunah yö terhadap kemungkaran dan kemaksiatan. Soe nyang peugöt-peugöt nyoe? Oh, misalnya anda punya rencana, ya, untuk mencelakai saya. Lôn teuh lôn jak meunoe kon sidroe. Ngon po lôn nyang pudeb lôn, lôn jak. Kalau memang inoe lam dakwah kupeugah keubeunaran, ka wajéb maté ateueh panggong. Ya, apa boleh buat? Berarti lôn janji ngon Allah lagèe nyan, selesai. Peu kheueh nyang poh lôn singoh han maté? Hana nyang tumpang langét nyoe meutuwah. Tapi ingat, kalian uroe nyoe nyang meulata-lata ateueh rueng bumoe Allah, barangkapeue jeuet pangkat dan titel droeneuh, singoh di hadapan Allah tanyoe han glah teuh. Mandum akan geutanyong lé Allah. Neukalon kiban maksiet uroe nyoe meutabu di Aceh. Maka ulôn lôn sarankan mi, ayah, jaga anak dan istri anda daripada aplikasi nyang uroe nyoe teungoh marak that digunakan. Aplikasi nyan cukup teuboh mi meutuwah. Na cit, na cit oknum-oknum gurée nyang telepon lôn langsung, "Teungku, jangan sekali-kali anda menyalahkan aplikasi. Aplikasi nyan hana salah, nyang salah ureuëng pakai." Kupeugah ilôn kan, nyan haba nyan ka aneuk miet SD, ilôn han kuteurimong. Han kupakai. Oh, neujak ibaratkan ibarat sikin. Sikin iji meunyoe ipakai lé peurampok, iteumeutok. Meunyoe geupakèk lé ibu-ibu, geucang bulèe. Haba paleng bangai di antara haba bangai. Aplikasi nyan siapa yang menciptakan? Apa tujuan mereka menciptakan aplikasi tersebut? Facebook. Beuôk na kata-kata kita yang berbau SARA, menyinggung perasaan, keunong hak pribadi ureueng laén, nyan hana payah talapor bak Facebook, iblok. Lebih lagi yang mengandung dengan pornografi dan porno aksi, itu langsung iblok secara auto. YouTube, nyan lôn peugah beuôk ngon muphom. Bèk até meuipu bangai lé peureuté-peureuté awak nyoe tu. Ha? YouTube apabila berbau SARA, pornografi dan porno aksi juga akan auto, trap, ibanet, iboh ju. Kenapa di TikTok hana tanyong? Pakon? Bahkan nyoe baru-baru nyoe na bocoran lom, pihak TikTok merilis aplikasi yang serupa, TikTok 18 tahun ke atas, tapi saya tidak menggunakan kalimat-kalimat jak sikula. Bahasa sikula nyang sopan, sang-sang ka gèt, han kupeugah. Lakèe bahasa droe tu ureueng Aceh kupeugah. Jinoe teungoh ineuk ciptakan lom, ineuk peuteubiet TikTok porno. TikTok porno. Watèe hék kèe peugah beureukan hana deungoe, neupeuleueh ju aneuk. Kupeugah ilôn ngon na TikTok kôb jai reuloh generasi Islam di Aceh, leubeh-leubeh aneuk dara. I peurumoh-peurumoh gata i uroe nyoe lakoe na, hai jeumput tham lé lakoe. Teungoh malam iteumanoe lé Abu Laôt di peugrôp-grôp, na lakoe i sampéng, tapi hana peugah sapeue, nonton lakoe lagèe lintah keuneuk bakong tu. Trok gu bangai lakoe. Nyan lagèe nyan peurumoh geutanyoe seunang até neuh. Ngon bajèe éh teungoh-teungoh malam ipeuglôb-peuglôb, iteumanoe-teumanoe. Nyan lagèe nyan galak teuh. Óh lheueh nyan ikalon mi, ayah, ikalon lé gob untuk Aceh, isortir. Wah, ini di dalam TikTok paling banyak pengguna Indonesia. Jameun pernah pihak MUI mengharamkan TikTok, tapi tiba-tiba kau mubalek arah. Tiba-tiba mubalek. Ya, ada apa ini? Watrana. Hayeue Cina nyan mi meutuwah, hayeue. Maka bak saboh uroe lôn meurumpok ngon Cina. Meurumpok ngon Cina. Lôn hôi. Idéh Bireuen. Lôn kheun lôn meunoe, hai Cina paléh that ka, keunoe lé. Ikheun lé Cina, memang geupeugah keu lôn paléh ka. Kiban paléh? Abéh ka peulalé bansa Aceh dum uroe nyoe, generasi-generasi Islam di Aceh abéh hanco ngon game judi online scatter nyan. Soe peugöt nyang ka tawa kah peugöt nyan? Ikheun lé Cina. Nyoe neusimak. Ikheun lé Cina. Hai, memang nyoe. Itu kan produknya Chinese, artinya dari Cina. Tapi perlu Teungku pahami. Ha, ni, ikheun lé Cina. Itu nyang maén-maén chip nyan, nyang peubloe-peubloe chip nyan, itu hana roh dari keturunan kami orang Cina. Nyang peuti-peuti awak droen nyang pungo, kiban pungo ka kapeuteubiet. Aci cok tarék balek. Kapeugah dia bak pihak pemerintah Indonesia Kominfo, kalau aplikasi tersebut tidak dibutuhkan di Indonesia. Kalaupun kalian tidak mendengarkan keluhan kami rakyat Aceh, hana ka blokir untuk Indonesia. Kamoe na pemerintahan di Banda Aceh pat. Si blokir siat untuk Aceh. Bubek jeuet buka lé. Nyoe mandum ie watèe na peukara-peukara nyan seolah-olah tidak punya kaitan. Itu kan kaitannya ada dalam pejabat pemerintahan. Kenapa mereka tidak punya bersuara? Han jeuet musu. Adak meudeh na wewenang bak awaknyan, imusu keudéh u Jakarta. Hai Jakarta pungo, nyoe untuk Aceh kau akèe hana peureulèe keu tanyoe. Abéh hanco generasi awak kèe nyoe ka blokir siat. Kan jeuet keu musu. Tapi hana soe musu ada nyang seolah-olah mereka membiarkan kehancuran terjadi di Aceh. Nyang neukalon watèe ineuk peuduek konser di Aceh, awai lhôh ilèe bak media-media tren hari ini. Media yang tren hari ini snack video dan TikTok. Watèe kalon pengguna paleng le ureueng Islam. Nyoe arah jih keu mana? Indonesia. Di Indonesia mana sudut yang paling cenderung untuk menggunakan TikTok? Ikalon teuk Aceh. Peue peugah hayeue that Aceh. Nyoe peureté nyang cen-cen nyang peureté pakai jilbab nyoe. Aléh pané geulanteue dum nyang bak TikTok. Neh, joget-joget. Ieu lé gob Aceh. Nyang pakai-pakai lu keutan, nyang peureté janda-janda aneuk saboh dum. Nyang kok jai nyan. Nyang keu nyang peureté-peureté panco Aceh dum, nyang keu peureté peunyakét nyan dum. I cen-cen, i tuwoe, i hana jipeuet droe. I gob isortir. Oh, di Aceh udah hancur kali ini. Oh, berarti udah bebas lah Aceh. Ini kan kita lihat, ini kan keturunan Aceh. Ini kan Aceh. Bahkan na nyang umbar-umbar baru-baru ini ada orang Aceh yang masuk Kristen. Berarti udah nggak ada lagi kekuatan syariat di Aceh. Ya udah, cobalah kita coba, kita buat konser. Kira-kira mereka sibuk nggak? Marah tidak? Ayo kita coba. Icoba teuk. Ipeugét lé konser. Baik, aman goe lewat. Berarti ka beutôi. Maka jih bèk dia, oh, lôn neusok kupiah. Oh, kana ka keunong jubah, serban-serban ka lagak. Aceh Serambi Mekah, Aceh syariat Islam. Eh, punggong. Watèe lé gob peugadon nyan peureté peunyakét-peunyakét nyan Aceh godong. Peue cit Serambi Mekah. Ipeuduek jilom, itu pun memang hadis. Ilôn watèe meugah ipeuduek konser tanggai 5 nyan, tinggai-tinggai ipeuduek, tapi gohlom maén. Mantong tanggal 1, acara kan tanggal 5. Igob ka sibuk. Ka sibuk nyoe tajak u Banda Aceh, nyoe meunoe trok keudeh kusampai, nyoe meunoe kujungkat panggong, nyoe meunoe kutet panggong. Nyan hinoe haba. Trok keudeh ka ituthon budé lé pihak TNI dak binéh lapangan dum nyan. Trok keudeh gégé migu dum. Ka seb beugeuteuet, ilôn beu kareuna Allah. Ideh gampông, lôn kheun ilôn bak ureueng nyoe. Neukalon sigoe haba lôn beuh, jadeh konser di Aceh. Meunyoe hana jadeh, bèk sineuk neukoh ni jaroe lôn. Bukan karena kekuatan TNI. Kon karena TNI nyang peuduek, kon. Peucit, Allah memang hana galak lé keu keuturonan-keuturonan bansa geutanyoe nyang ka seb reuloh, ka hék imeurunoe bak TikTok, ka hék ijoget bak TikTok, hana lapangan untuk ipraktek, hana teumpat untuk igrôp-grôp, ipeuleumah atra, maka geupeujadeh panggong konser di Aceh oleh Allah. Kenapa? Mangat aneuk-aneuk droeneuh na pat icén-cén, na pat ijak, na ho ijak, na peue ipeubloe trok keudeh, trok bak martabak atra ma geupeubloe inan. Nyan neueu tiga tupo atra nyan malam beuklam. Sakét that até kutubit daripada Abdiyah beuklam, lôn teumé informasi neupeugah lé supir lôn. Gurèe, ya Allah, ka iteumé lom ya peurtiwa peubloe martabak-martabak murah teumé. Pat iteumé? Menurut informasi di Ulele nyoe. La ilaha illallah, kiban hi ka bansa lôn. Coba umi pike dah. Nyan neupeugah teuk, hana rot aneuk lôn teungku, sabab aneuk lôn jih além-além that teungku. Jak cok lam pageue jak. Brat saleh. Na beurita ipat dari tamong tanyoe, pane-pane empueng dum. Pane bijéh dum nyan. Ha, pane peunyakét dum nyan. Itamong. Na Pidie na ideubi na, na Pidie. Aceh Rayeuk na, Bireuen na cit. Aceh Utara na cit. Abéh meudapat. Nyang hireuen rata-rata umu 22, 25. Nyang 40 pih ka gatai that pih ka uroe nyoe. Peue buet keunan nyang peubloe martabak. Ijak babah pasai tuboh inan peubloe sigoe ngon ureueng phon pih lagoe, hana payah keudeh tadi. Sakét até ku, hana utak lé ka. Ka jeuet jih hana lé lakoe, janda, taruhlah dia janda. Hana ma keuh, hana yah keuh. Oh, hana lé ma keuh, hana lé yah keuh. Abang keuh hana. Peue ka bèk maté até keuh dumpu. Ka bleuet biôk mata, bèk até peuduek konser lé gob ka peugah salah gob. Droe teuh memang ka dok that ngon maksiet. Nyoe ukeue nyoe bèk dipike hana lé, na lom, na lom, na teungku, kan hana. Laju-laju ipeugah nyoe. Hana soe cegah lé. Bahkan singoh untuk nyang cegah le rakyat Aceh singoh nyang beudôh iseurang ureueng peugah. Kenapa? Karena peugah jih mita rezeki inan. Awak bansa droe cit, awak hai teupeu. Nyoe nyang ka beurlaku lam nanggroe meutuwah nyoe. Tapi sedih, sedih. Meunyoe lôn ingat daripada penandatanganan MoU Helsinki, sedih, sedih that. Ho ka awak kah nyang peugöt damé antara TNI dan GAM? Kemana kalian pejabat-pejabat Aceh, tokoh-tokoh agama Aceh? Ho ka sangat awak kah dikalai peugöt konser lagèe nyan? Pakon han ka beudôh? Nyawa droe tanggong jaweueb di hadapan Allah. Sanggup kalian menjual kehormatan Aceh? Hana ka pike kiban Aceh jameun nyang geupulang lé para aulia, para alim ulama. Senantiasa mereka alim ulama mi meutuah. Pernah lôn teumé ie mata nyan bercucuran iteubiet lam mata Abu, Allah yarham Abu Tu. Bak neuduek neuklik. Semoga luasan kubu Allah neubri kepada beliau. Neukheun watèe neuduek nyan iteubiet ie mata beliau. Lôn tanyong ilôn, "Abu pakon neumo, Abu?" "Abu bèk neuklik, Abu. Sabab lôn teuga, Abu. Teuga beuhe lôn, Abu. Tapi hanjeuet lôn ngieng ie mata iteubiet lam mata droeneuh, Abu. Hanjeuet lôn eu. Bagaimanapun lôn theun akan iteubiet keudroe ie mata nyoe, Abu. Bèk leumoh lôn, Abu." Neukheun lé Abu, "Ku Putéh, neucuba bayangkan naseb Aceh uroe nyoe. Dum mantong kamoe ulama lagèe nyoe ipeugöt Aceh. Kiban naseb Aceh Teungku Putéh meunyoe kamoe kamoe bak Allah. Na neupike nyan wahai pejabat nyang mengkhianati perjuangan. Leubeh-leubeh droeneuh tokoh-tokoh agama nyang uroe nyoe diam seribu bahasa ateueh tingkah laku pemerintah. Neupike bèk ulama geuklik teumakot keupada Allah, geulhom bala lom u Aceh. Nyan neukalon baroesa di Aceh Utara keumbali Allah geupeuduek banjir lom. Nyan kan iéh peujabat-peujabat geutanyoe seunang até kan? Troh maksud kalian kan? Lheueh kapeubloe keuhormatan Aceh, kapeubloe maruah Aceh. Uroe nyoe geulhom bala lé Allah wak maksiet beurtaburan di Aceh. Geuindam syara-syara geutanyoe ipat bak jalan raya. Na aneuk miet lam leumueng, na aneuk-aneuk yatim uroe nyoe inong-inong janda nyang hanjeuet woe u rumoh gara-gara geureundam lé Allah lam banjir. Ho kaba utak keu pemerintah. Ka treun tiga, ka treun nyoe neutanda mandum. Na pejabat-pejabat partai-partai politik uroe nyoe nyang memang peduli mereka kepada keselamatan maruah Aceh. Pilih awaknyan untuk akan datang. Kita akan berhadapan dengan pilkada lom ukeue nyoe. Na pemilu lom. Nyoe neutanda pengkhianat-pengkhianat nyan. Meusapeue dia, droeneuh pih bèk puwoe keu péng 100 ribèe. Uroe nyoe hana lé meuri, hana lé meuri tanyan. Dan neukalon lom ajang ukeue nyoe akan tampaki lom sabe-sabe teungku. Nyoe nyang ka lheueh bak TikTok puwoe nyan, bak beukeumah lagèe. Kajak lom nan bak TikTok nyan ka meulhö ju rhot maruah-maruah di nan bak TikTok nyan. Rayeuk that irau keuntungan nyang TikTok nyan beuneuteupeu mi ata Cina peugah nyan. Ipeugah memang khusus irancang irusak generasi-generasi geutanyoe Islam. Tapi pihak pemerintah kenapa mereka diam? Artinya kan banyak ada tercium, ada aroma yang tercium lewat TikTok ini, semacam ada aliran dana khusus kepada mereka penguasa-penguasa, sehingga tidak bisa komen. Semuanya diam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka lôn, dalam hal nyoe peureulèe lôn himbau, lôn hana peureulèe neutanyong alumni pane deungoe. Walau keudeh lôn dicerca, dihina, ipeugah lôn hana alumni, kon ureueng dayah, itu terserah anda. Neukheun ju neupakat cara-cara neuh, neuhina ju lôn. Tapi beutingat, selama Allah mantong geupeusinggah ruh lam badan nyoe, tetap akan saya suarakan kebenaran, walaupun pahit sekalipun mi meutuah. Pat nyang lôn jak dakwah sabe lôn lakèe doa kepada masyarakat, semoga lôn diberi kekuatan dan kesehatan, dan bèk neupeulahé rasa takot lam até lôn demi untuk lôn sampaikan kebenaran agama Allah di bumoe Aceh. Hana peureulèe tahu lôn. Asai nyang hana paih ngon agama teutap kuhambu. Hana pun nyang peumeri-peumeri droe, nyang peusaleh-saleh droe, bak jak sang-sang meunaleueng han bica Allah hai ma teuh. Sang-sang hana kuturi keu nèk-nèk keu kutupang pueng. Kuturi, kuturi, ngon awak nyoe jeuet tapeusaleh-saleh droe teuh. Ilôn kucari latar belakang anda itu siapa. Kupuhi sagai hi ureueng bak mata ureueng, tapi lam pandangan Allah hi bui. Pat deh kejadian, dan malam nyoe hana lomba kitab teungku. Hana lomba, memang ilôn hana malem, hanjeuet lôn kitab Arab. Hanjeuet lôn memang. Karena di saat watèe lôn teungoh beuet kitab Arab watèe nyan, kitab alat, paih beureutoh konflik. Paih teungoh beureutoh konflik, 7.30 lôn tamong phôn bak dayah, 9.30 lôn ka terjun dalam bak cen-cen sajan awak nyoe dia. Ya cen-cen nyang bak prang pura-pura meuti bit-bit bak nan depan. Nyan na grup-grup inan. Walau i Bireuen ilôn hana nan dalam perjuangan GAM. Saya itu nama di Aceh Utara ini. Nyang ba lôn lam GAM, nyoe nyang itimbak di Trienggadeng. Nyan panglima lôn, Allah yarham, luasan kubu droeneuh nyan, Abu Radak. Nyan beliau cok lôn lam dayah. Bahkan adék mak gobnyan sendiri sebagai pimpinan dayah lôn yang memberikan lakab nama Teungku Putéh. Na tanyan mandum, na lam dayah. Di kop dayah kamoe. Karena i sampéng dayah na kamoe rahet cuak dua droe. I kop lé Kopassus, itimbak panglima pangcut lôn. Meuruwah ulée. Tameulakée bak Allah beuneuteurimong segala amal neuh, beuneupeuamphon segala dosa panglima kamoe. Jipuboh utak-utak bak bintéh balée. Nyang panglima kamoe. Singoh jikop dayah, han teumé cok silop mandum. Meuteubiet meu-eu rot blang nyan plueng kamoe. Geucok lé arwah Abu Radak geuba lôn keudeh u Aceh Utara, u Matang Kulie keudeh. Nyang geupeungaroh deungon nan Teungku Putéh RK, bèk nampak Teungku Putéh. Sakét that, sakét that. Saya takalon ho siuroe, ho keu siuroe, kon meutamah ramé nyang dong untuk peutheun Aceh, meutamah ramé ureueng panco. Meutamah ramé laju, nyoe neukalon, neukalon, neukalon ukeue nyoe. Akan na lom, nyoe na lom. Nyoe bak pilkada ukeue nyoe, enteuk nyang teungku blah noe hana paih ngon teungku blah deh. Icah teungku blah noe, peugah teungku blah deh hana tamat beuet. Awak teumeureuka ngon gurée. Hana patéh kan? Teungku empat na reukaman bèk neukoh. Bèk neukoh, lôn meulakée bak Allah. Bak Allah lôn meulakée, ya Allah, bék teukabô si gam itam nyoe. Jangan pernah suara yang saya keluarkan lewat dakwah ini na kandungan yaitu teukabô. Nauzubillah. Bék mendahului daripada ketentuan dan kekuasaan Allah. Nyan neukalon ukeue nyoe. Akan meureugam-reugam boh. Nyang meukupiah lagée nyoe ti, lagée nyoe ti. Ya, neuteuk meureugam lanoe. Hana paih. Keunoe nyoe hana paih. Balée jadi hana paih. Awak teumeureuka. Lanteuk dia meurumpok ideh, nyoe awai teungku nyan tamong bak keudè kupi jih, kheun bak ngon inoe, bék tamong-tamong ideh, na pengkhianat, nyang ka meulayi. Hana patéh, neuteuk keu nyoe. Ipeugah di lé awak nyoe, Teungku Putéh anti politik. Jak tham teungku hanjeuet politik. Teungku, meunyoe jeuet keu ureuëng além, beubijaksana, beucarông pakai utak nyoe. Ilôn kupeugah kon hanjeuet politik, kon hanjeuet meupolitik, tapi bék neuhu-hu nan ulama, na muphom bahasa. Politik silakan. Bahkan ada kitab Ahlussunnah wal Jamaah itu kitab siasah. Artinya geuyue belajar teungku-teungku, tokoh-tokoh agama, tokoh politik belajar masalah siasah, politik. Itu diajarkan dan dianjurkan dalam agama. Bék tinggi-tinggi that, bék meuri that bangai geutanyoe ureuëng Islam. Geuyue belajar. Tetapi pertanyaannya, berpolitik haruskah ditunjuk kepada harus curang dalam dunia politik? Neutunyok eunteuk siat. Neutunyok siat bak lôn. Beujai that jeuet. Meuseu dalam partai nyoe umpamanya ramé teungku, hinoe pih ramé teungku. Nyang barokon ka ramé pih teungku nyang nyemplung dalam partai. Tapi ketika partai watée menyangkut dengan konser nyang ipeugét lé pemerintah, ada na dari partai nyan, na nyang dalam parlemen. Dalam partai ini pun ada dalam parlemen. Semua mereka ada daripada anak-anak partai. Tetapi partai toh nyang na beudôh, ijak bak penyelenggara konser. Jak peugah sigoe, "Kami menolak keras atas kegiatan kalian membuat konser di bumi Aceh." Peugét bak surat kabar, peugét bak media sosial. Bahkan nyang peugét-peugét status nyang teunak-teunak lôn, bak status-status media sosial. Pakon hai teubiet status droeneuh menolak keras atas kegiatan konser di Aceh? Nggak berani kan? Anda tidak berani mengambil resiko kan? Beuhe ka teuh kée lagée teunak-teunak. Ya, ideh pan tijeuet keunan boh siku gayo. Ci. Nyang hinan ék ôk sigoe. Bék beuhe that bak peugét status lom sang-sang peduli that keudeh. Oh, giliran ipat han soe komen meusidroe. Tapi kan hana dari partai politik kan? Ia ipeuteubiet statement apakah dari media sosial atau media cetak mengeluarkan bahwa kami menolak kegiatan konser di Aceh. Hai tijeuet meusidroe Teungku dua, hai tijeuet mandum seungab. Dan neueu peureté-peureté keuneuk usung lom ukeue cok lom ya, usung lom. Atau keudeh lé pu gupi hom binan. Wallah. Nyang na teuke até teuh. Diam seribu bahasa. Ha? Oh, kita nyoe umpamanya peduli terhadap agama. Meuseu teungku ada tajak that ka hai tidak tatham. Meuseu tajak di keudeh u Banda Aceh, ka tatham kali takheun barang gapu. Nyang konser kan tetap jadi sit kon nyan haba teungku. Ingat droeneuh daripada sejarah Nabi Allah Ibrahim. Watée Nabi Allah Ibrahim ka icok keuputusan lé Raja Namrud untuk jitot Nabi Allah Ibrahim, jipuhu apui ubé raya. Jitiek Nabi Allah Ibrahim, gohlom trok keunan lam apui, Allah geupeurintah keupada malaikat, "Hai malaikat, cok kursi keumuliaan ipat dalam syurga, tempatkan di tengah-tengah api." Neucok lé malaikat, neujak peuduek. Watée trok Nabi Allah Ibrahim, muphom ateueh kursi meutuwah nyan. Ibeudôh teuk, geujak malaikat lé, geujak malaikat Jibril. "Assalamualaika ya Habibullah, ya Rasulullah," neukheun lé Nabi Allah Ibrahim. Lam apui. Beliau terus, apa kheun, berzikir, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, tawakkal 'alallah." Cukuplah Allah penolong bagi saya. Seb Allah penolong bagi saya. Tiba-tiba troh malaikat menawarkan bantuan. Apa kata malaikat, lé Nabi Allah Ibrahim? "Malaikat, soe yue jak droeneuh keunoe?" "Hai, hana, meuseujid meunoe, saya kan peduli kepada anda. Meusti sayang lôn, lôn tawarkan bantuan, bagaimana?" "Na geuyue jak lé Allah droeneuh." "Hana, meunyoe hana jak woe." "Man droeneuh?" "Hana peue. Ini ketentuan Allah, saya terima kalau ini ketentuan Allah. Saya berlindung kepada-Nya dan cukuplah Allah penolong bagi saya." Begitu malaikat. Leumoh. Na siat troh teukawanan, saboh keulompok cicém, saboh keulompok cangguek. Beudôh awak nyoe jak kabom ié dua aneuk sapo. Ikabom ié. Jipo cangguek, jipo cicém. Watée keuneuk trok keunan bak ié nyan, meurumpok ngon malaikat bunoe, geusutôb lé malaikat. Canggu, cicém, dong lé. Nyan pula bah. Ié. Ho keuneuk bah? Kamoe meuyak siram apui nyang itot kekasih Allah. Hai cicém, hai canggu meutuwah. Tapike lé gata nyan ié nyang na lam babah gata, hai cicém, ié nyang na lam babah gata, hai canggu, apakah mampu untuk memadamkan api yang sedang bergejolak membakar tubuh Nabi Allah Ibrahim? Ikheun lé canggu, ikheun lé cicém, "Wahai malaikat, beutôi ata droeneuh peugah. Man keupeue cit kamoe meu-useuha meuyak cok ié, meuyak cok ié, meuyak sipreuk keunan keupeue? Kamoe bukan berharap untuk padam. Kamoe cuma takut kepada tuntutan Allah, di mana singoh kamoe akan geutuntut bagaimana ipeulaku kekasih lôn," geukheun lé Allah. "Lagée nyan jitot kekasih lôn di hadapan kalian, kalian cuma bisa diam tanpa ada bantuan. Artinya, tidak ada kepedulian dan kasih sayang kalian kepada kekasihku. Bagaimana dilakukan konser di Aceh, tapi kalian semua diam. Tidak ada rasa takut bahwa suatu hari kalian akan kupertanyakan. Bukankah Aceh itu Serambi Mekah? Banyak ulama di dalamnya, tanah yang diwariskan oleh para aulia, bumoe mulia, pakon awak ka hana merasa bersalah untuk kajak cegah buet mungkar, buet maksiat nyan? Kenapa kalian diam? Nyoe tanyoe singoh akan meukumat droe-droeneuh, hai pejabat-pejabat dan tokoh agama. Singoh han geupeuleueh droeneuh, karena hana useuha untuk jak yak tham. Taiem sama ngon si pelaku, mi meutuwah ayah yang berbahagia. Bahkan dalam saboh kitab karangan Imam Ali Ad-Daqqaq disebutkan hinan, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Kalian yang diam melihat peukheun kelakuan kemungkaran dan kemaksiatan, taiem, tateupeue nyan mungkar, tateupeue nyan maksiat, tapi kalian diam karena takut kepada penguasa kalian, takut gadôh kanot bu, takut gadôh peukheun ladang mita raseuki. Ya, neutakot hai jeuet teken lé proposal, neuiem terhadap maksiat nyan. Neukheun dalam kitab tersebut, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Diam terhadap satu kemungkaran yang terjadi di mata kalian, kalian geucabot pangkat lé Allah, geupeudueklah pangkat syaitan akhras, yaitu syaitan bisu dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih uroe nyoe bék tanggong-gong droe teuh, ilôn saleh, ilôn ka ikheun-kheun ulama ideh lé awak nyoe. Lam pandangan Allah soe geutanyoe meutuwah? Na teuingat neuh kisah Bal'am bin Baura? Bal'am bin Baura cukup hayeue nyan. Barô neuleueng jaroe, barô neumulai doa ka neukabul lé Allah. Bahkan na riwayat nyan keuramat beliau luar biasa murid-murid neuh. Oh, bagaimana ketika para aulia Allah neujak ateueh rhueng donya, malaikat di langét mandum neubi hormat kepada manusia mulia tersebut. Neukheun lé Allah, "Hai malaikat lôn, keusoe tabi keuhormatan, penghormatan kemuliaan? Keusoe?" "Bukankah itu Bal'am bin Baura, ya Allah? Dia merupakan aulia kekasih-Mu, ya Allah. Kami memberikan hormat, pat mantong nyang gobnyan jak, kamoe hormati gobnyan, karena ureuëng mulia." Neukheun lé Allah, "Dalam pandangan droeneuh nyoe nyan aulia. Dalam pandangan lôn, dia itu tidak lebih daripada seekor anjing yang cukup hina." Coba bayangkan. Maka bék mita mulia bak manusia tadi. Bak Allah lôn kuatra, ka jeuet. Nyan neukalon nyan gée baroesa nyang antusias ureuëng meukudong mata boh donya. Donya imoh. Kenapa? Kemuliaan. Asai jroh teutap geupeudeuh jroh lé Allah. Teutap jroh. Nyang meunan meunan neucok dari mi nyang meutuwah ayah yang berbahagia. Harapan. Harapan dan mohon that-that lôn tuan kepada masyarakat, umumnya ya, kepada Pidie Jaya, baik inong ataupun agam. Langkah utama kita untuk menyelamatkan generasi-generasi Islam untuk akan datang, marilah para suami-suami, jaga istri-istri anda. Peurumoh-peurumoh, aneuk-aneuk jaga, leubeh-leubeh meunyoe jeuet aplikasi nyan yue kupe lam krueng deh. Nyan makin bahaya aju-aju keu mi meutuwah. Watée tadeungoe awak nyoe ka peubloe-peubloe atra ipai Banda Aceh, mandum takheun lam até, "Nauzubillah, ya Allah, bék roh keuluwarga lôn. Ya Allah, bék roh." Meunyoe bék roh jih, bék roh nyoe. Sabab nyoe pintoe jih. Teuneuk jak keudeh pakai pintoe. Ngeurot tamong pintoe nyan nyang keu pakai atra nyoe, aplikasi nyan. Boh. Sabab nyoe lôn peugah seucara meudeh teuk le lom nyang beungéh, sabab ikot kana bu inan. Ka beungéh lom, hana paih nyoe lom, hana paih jih lom. Ka beureuti-beureuti awak nyoe, nyang mita bu inan. Ka boh teuma meunan dak keu gob nyoe. Nyan meunan harapan mi nyang meutuwah ayah yang berbahagia. Karena ini semua menyangkut dengan nyoe. Brok dan kuto gleh nyang keu inoe. Asai paih inoe, teutap han takheun barang gampông, han takomen barang gampông, han takheun keudroe. Tajaga aneuk peurumoh, jaga aneuk peurumoh. Nyoe bereh. Yo teukuto tanyoe. Watée meuceukat keupada atra nyoe, até nyoe, inilah sosok mulia nyang geutanyoe keunang uroe nyoe. Manusia nyang paleng gleh até donya akhirat, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Até mi geubagi lhée. Mantong ék neuduek. Awai tham dong. Awai tham dong, bék awai tham lagée teuh. Panyang tham mantong cerita nyan. Neupeugah lé Rasulullah, até teubagi lhée boh. Até nyoe teubagi keupada tiga. Enteuk ita tacép-cép keudroe teuh. Peu kheueh lôn bak lumbôi sa, peu kheueh lôn bak lumbôi dua, atawa bak lumbôi lhée. Até teubagi lhée. Mangat tateupeue, itanyoe dua teuh uroe nyoe, ilôn kiban droe. Ai tanyoe kan uroe nyoe peureulée peugét droe peubrok gob. Droe beugét hi. Peugah bak-bak ureuëng lom, bak-bak media, lôn gét. Di sijih hana gét. Kan jareueng tadeungoe ureuëng peugah, "Bék neusanjong lôn, lôn kon ureuëng gét. Bék neusanjong lôn kon ureuëng malém." Ipat jih nyang neuhina, nyang neucaci lé droeneuh, jih kadang geukeubah malém bak gobnyan, jih kadang ureuëng nyang geukeubah hikmah lé Allah. Nyan jareueng na bak geutanyoe. Itanyoe jago teuh, peugah leumo gob cirit, leumo droe teuh hana cirit. Model-model nyan han maju, nyang ka meunyangkot ngon até. Maka tapeugah laju, meutuah nyang berbahagia, até geubagi keupada lhée boh. Nyang peurtama, geupeunan até qalbun salim, até lagak. Até lagak yang senantiasa menerima akan kebenaran-kebenaran yang datang daripada Allah Subhanahu wa Taala dan daripada Rasul-Nya dan daripada para alim ulama. Nyoe watée neupeugah lé ulama, nyoe geutanyoe beumeunoe neuk beuh. Ulama Aceh kan cukup hebat. Ayeue. Putra, ujeuen. Neugeusé aju, tapi meunyoe hana neugeusé, le pahala. Le meurumpok pahala bulut lom. Neugeusé aju tamong nyan ayah neutamong droe lam beulasah droe, neugeusé droe neugeuduek umi keunan bak trah. Nyoe rahmat Allah, dan beungéh-beungéh beugöt ngon Allah. Nyang keunoe lam moto dak padum droe. Neumeuseulaweuet lam até mi, neumeuseulaweuet mi, rahmat Allah. Tanyoe tajak bak dakwah memperingati uroe lahé Nabi, neumeuseulaweuet ju lam até nyoe rahmat. Singoh akan jiék saksi ié nyang meukumat ateueh tampôh ulée droeneuh. Ka jitôb ulée. Meunan tinggai pih meusingoh sapo di jilbab nyan. Nyan singoh nyang ék saksi di hadapan Allah singoh. Duek ju Bapak Yasin ni. Nyoe lôn peugah aju, mi nyang ka duek, neudeungoe aju, nyang laén bisa duek baju. Pak Din. Nyang piyôh luwoe, udah makan lom aju. Ié keunan rumoh, meunyoe sama ureueng. Ha, bak inoe di. Mi, nini keunoe mi, hana trép tapeugah haba. Até geubagi lé Allah keupada lhée boh jeunèh. Nyang peurtama geupeunan qalbun salim, até nyang meuneurima akan keubeunaran. Iteurimong keubeunaran, até mantong jroh. Contoh paleng lagak uroe nyoe dan dipeugah mi meutuah, deuh contoh até nyang qalbun salim. Apabila tadeungoe informasi daripada gob, kita tidak cepat-cepat menanggapi. Até lagak. Até lagak. Meunyoe ipeugah lé gob, droeneuh deungon neuduek-duek di rumoh mi, ijak gob nyang peugah, "Hai kak, droeneuh ipeugah lé kak nyang barô tamong hinan gampông nyoe, keunan kak nyan. Nyan nyang peugah keu droeneuh, droeneuh sabe karu ngon lakoe sitiep malam. Sitiep malam karu." Neujaweueb di luwa, "Hana peue-peue lôn karu ngon suami. Nyang bèk, lôn karu ngon suami gob." Nyan cara tapeugah. Ha? "Hana peue-peue suami lôn karu ngon lôn, biasa. Aweuek ngon beulangöng watèe ka meusapat dah beuhebat that teutap karu. Karu biasa jih." Jinoe karu lam rumoh tangga itu hal biasa. Yang menjadi tantangan bagi kita ialah na ureueng nyang bisa keluar daripada persoalan rumoh tangga, nyan nyang ayeue. Tapi meunyoe deungon hal nyang keucil lalu menjadi sengketa, bahkan sampai jadi perceraian, Nyoe hana carông dan hana lagak lom até nyang tapeulahra nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Keu suami bék neumeulengking suara. Tanyoe peulara até, beugét até kepada suami, sebagaimana diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik itu bersama Rasulullah 11 tahun. 11 thon bak rumoh Rasulullah, neukalon peristiwa kejadian akhlaknya Rasulullah, sehingga neukheun oleh Anas bin Malik, "Tidak pernah aku jumpai seorang lelaki yang begitu baik akhlaknya, baik kepada istri ataupun kepada anaknya, kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Itu karena kata Anas bin Malik. Bahkan, neukheun lé Anas bin Malik, watée Rasulullah neuwoe, ketika cot uroe, ka watée bu,